Күнәкші болсын, сіз жаңылыққа қарайсыз. Бұл сәтқа қабартымалқарын жешеуінде болған бір қауымағын алын ішбілі. Бүгін сізді мен жоңыр азылан Мариям шағыр етемі. Біздің бақчаларымыз Қыбла Теролыны бақчаларына бек үш айдыла деген дар Сын Кануков Италияға барып келгеніне сұра. Бір екін ішінде қабартымалқардан барған қауым анда иге айнаған бөлімледі іш қалай құралғаны бұл шағыр еленгенділі. Италия шимал жанында орналған провинция бір заманда қолайсыз, қарусыз жерлерден бірі болғанды. Сұатта отерек бақчачылықла туризм иге айнығаны бұла байламы біттеу дүнияға белгелі болғанды. Бізден барған қауымды анда көргерлерін іш қалай құралғанды қабартымал қарда қайырланыр ұмытлыдыла. Арсен Кануковның біргесіне барған министрлі администрация басшылада алмаланы айырған, ем жараштырған предприятияда болғандыла. Күлледен біріне толысулай туризм бөлімінде іш қалай құралғанын тентеуге жоралғанды. Арсен Кануков, Бальцана атлы жерінің басшысы Луис Дорнвальдерінің қабартымалқарға қонаққа келерге де шақырғанды, ол разылық білдіріп, жазбашында келерге айтқанды. Арсен Кануков, министерство алыбыла, ведомство алан басшылары бұл, ЕМШ район администрация алан басшылары бұл түбешкенді. Бұл кенеште Италияда келгеннен сұра қырал власт орғаланы премьер-министр іштен кеткеннен сұра да іш қалай құралығын үсінден башқа соруланды сүзгенділі. Арсен Кануков правительствоның басшысы кем болуғын үсінден оны етілгенше, аны құлығын правительствоның басшысының бірінші орынбасары Ирина Мария Штолдырлығын еске салғанды. Ана сұрада республиканы басшысы министерствалы бұл ведомстволан басшыларына да ішлерін тамамлауда тезгілі болырларын үзілгенін черткенді. Арсен Кануков бұ дәржалы құлықчыланы ем администрациялан басшыларын ішлеріне қаралығын белгілегенді. Арсен Кануков үсібіздегі 2014 жылада да қоранш санарча жыла болуғын. Ан себепле бюджетте белгіленген бөлімлені хар бірі біле да байламлы қоранчылаға тыңылы қарарға керек болуғын үсінден де айтқанды. Бір түрлі бір қияулары болып, тенгілер біле бірге школға бар білім алырыңлары болмаса білеге деп дистанция қалда білім беруіні мұнда да қайырланып башлағандыла. Үк жылмын аналдан әлчікті федерал программаны бұлышлығы бұл саулықлар осал болған себечіклеге себеплік әттерчі ара ашылған еді. Ол заманға жетішімлі еш бардырылғанында айттырчады. Бұ арабы ішілеген сәбеледен 2020-сы бұйыл республиканы қыралыны да бейік білім берген оқу үйлеріне кергелерді бейік жетішімлен сандады. Қуандырған шартлы аз түйілділі болса да, бұ арада ішілегелі анымла чекленіп қалық түйілділі бір айдан ентады 50 сәбені алып, алабы ішілеп, башылар ұмытылды. Гечеліктен сәбілен табиғатқа сүймекліклі үсерлеріне саулықлары игеленеріне, салары чархлары күчіленеріне себеплі кеткен ішілен санда ат спорт енчі жердеді. Залина Хумранова бұш қолға 10 жыл болғанда келгені бірінші кере. Аннан бері атлаға сүймекліге аз болмайды бүтін күч ала барады. Бірейққа 6 күн жүрейді бері жарау әтерген. Болса да, ұйық күнде де түзе алмаймы, атшығымы көрмейдейді. Ислам Ережоковы бері жүрігелі көп болмайды. Бір қауым күн мұнан алда жәшчік аны үйреткен Татьяна Жукова бұл бірге Пятигорск шахардан қайтқанды. Ол шахардың басшысының сауғалары үшін чәріште Ислам үшінші жерге тиішілі болғанды. Ат спорт школға 2014-де 60 жыл толады. Бірінші жылланы арттан айның жолына шыққан күлерінде ескерелі. Мұнда үйренген Сергей Рогожин олимпиялық чемпион дәрежесіне жеткен еді. 80-ші жылада мұнда қуандырған шартла көп еді. Совет Союз чачылғаны бұл бірге ол көп бөлімліде болым жарсы тұрча еді. Қыралда ат спорт жоқны орнында болған кез үлінде ескерелі. Бүгілікте мұнда шендігілі сұрамлаға әзілемлеге келішкені бек азды. Атланда көбісі қарт болғандыла. Атла 19-дыла емді 3 пони бардаладан сұрады. Сұатта бері 2-20 сәбі жүрейді. Алан үйрету хақсызды. Бітеу дүнияда да спорт нобы түрлісі бек бағалы болғанына да қарамайды. Республиканы спорт, туризм жанбыла министрінің екіншісі Хачим Мамхегов бұш қолының жарсуларын үсінден біз білебіз. Барамалан қайырланып, жаңы керекілі біле жалчыстыр ұмытлығыз дейді. Октябрь айна ақырына тамамланырықты ол іш. Мұнда ұстазылан білімлерін үстіру біле байламлы келішімлі таусырға, башқа сорулаға себеплі кеттер үшіна федерал программалаға қатшыр оңына да ізлеріктілі. Сочиде 2014 жылда өтерік қыш ойылан чеклерінде, қабартымалқарын әлерінде біле шахарларында спорт объектілі ашыладылам. Жылын башынан бері біздің республикада 20-ға жуық майдан берілгенді қайырланырға.
Аксуэльде шахарны билим беру эм илму департаменты бле бирлешип, бужумышну кеслерде спортло күрешкен аксучула кураган. Бир заманда ханс басып турган жер энди спортло күрешерче жараштырылганды. Биринчиле болуп бул башламчылыкны курауга катышкан жашлар кеслер чыккандыла майданга. Билим беру эм илму департаментнин келишчиси Чабдарлан Теңиз булай майдалы бек керектерин алган себебинен саулуктуу адамдар саны өсөрүнө ишенүүндө белгилейди. Биздин берүүбүз бошолду. Бул саатта күнү халы. Тамбла 11 саат 40 минутта жаңылыктарды сактаймын. Бүгүн кабартымалкарда күн булутлуу болукту, Зоиск районунда 17 градус белгиленеди. Миңетау дересинде 6, Тырнаузда 11. Баксан чегинин арткалы шаарларда 20. Майын прохладный районунда 22. Терек эмнескен районунда да күндүз 20 градус. Кашкадагы 16, Начикте андан жылыракты 20 градус деп билдиреди күндү халына каруучулар.